Аламай күн сыламынан Сақа национальны көддірі хитнері кампаниясыгар оғылыр бұдығар аналлах кетехилях күйтілях күн оғуқая республикадағы көреспетін сағалығы бұд. Әңсілгенне қатилях оғуқай бұд түхілгетін арайдақ бұд болуқты. Республика бит ара сулустарыттан сүз түрден бес оғы. Бес чагда оғы дұрубетін чәбдегілдер, сыңнанар кенегер манна тұғырға мұғыннулар, уапсай кыттачылар сүрбе бес болалар. Онтон уаннағы оғылар көмілі хәтчілер күнат болалар. Онтон бұл күннерге кыттылақтар бес бәліққа арақсан сақабыттырын бастың ұғыячыларғар үйерінеқтері саңа албастары еңерін. Онын жәкетән көріңқа сәңәріңқаден көрәчілер бетін өңір абыт. Ұғыячылар сәребей бұхытынан бесті оғыны талан ұлбыттара. Күн оғуқая бастықы сүймер бір түхімеғар, оғылыр жәйлеріктен бәләнленін келбет оғуқайтарын 5 минуте ігігер жә әкеяқтара. Оғылар бұд бұ күннерге оғуқайы ұрыйыттан тұтуықтыра, онтын салғы түхімеққа ағылларын ұғыячылар бұхарықтыра. Салғын күн оғуқая ұғыячыларын күтті білсеққа. Сақы сірін үтілеғ әтәйтшеті, сұнтарлығын далбар әтәйтшеті, үйтіла күдейі сарын күйхан. Үйе білі ұлығын далыр орта осқолатын алын сүйеғу чутала сахарға фольклорный үстудетін салаячыта, Сақы республикетін өрегарейден тұйғына Надежда Николаевна Семенова. Тарты ұлығын үксекуляқ өліксаятынан жоқсоғын орта осқолатын директері Итер Үләғасолбиятшы жүріскен бәліқсалаятшыта Сақы республикетін өрегарейден тұйғына Лариса Анатольевна Попова. Үйе білудәғі Исидер Барақапатының орта осқола ұчылтала үнгесчен фольклорный бәліқсалаятшыта Сақа сирин әрелі Дәлі Қағайына Разанна Василевна Герасимова. Үйе білі қоро нәхелеген Александр Дмитриевич Филиппов атынан культура кенен методиға Қарчаны Захаровна Семенова. Ұйатшылар бұд үйткес түхінаққа түтті оғыны таланылықтырам, онтон адыттар салқын, күнаттар бөліқтіргер жарықтанықтыра. Білеген күнаттар бөліқтірін ұйатшыларын үйтсеңға. Артикатағы Сударсыны культура онна искусства институтын народна художественны салатын үстегеннара Кондратий Герасимов, Тейгуна Житрина Гаврил Чириков. Оғылыр бұтығар сетігіне бағары бұд, бұл күндерге күндерге олы сәттетністі долғытулақ күндері болар, оның қаз бүлгі күнтен үйрейді, чағылқай түгеннері де сонсон ұлғынлар. Онтын білеген алғыста қоғылқай бұд түгілгетін сағалы бұд. Қоғуқай бір түхілгетін арғияқтара ұйғылақ көбейі сарын күлгін бөліға. Күн оғуқайя! Өмірге күстігі сетеме! Сая оқсор салғынна Сая оқсор салғынна Оқсандал саспы дәреге Сақа жонуң серінен саналар бұт көнгері
كيرادين من يهابلو تهجرن بس كنيو داغس كوتا من بيام باتشول خان توق البخيه خا هنا بس تكون تمن نرك دولغوت لاخ دي هناتم كولتورا يورا غار كيريخ بن بغار بن دين هجبن انا من كامل هي دي هنون Мен адам Харлан Пиойгуланы, 16 хастақпын, қаңғаластан жабын, зыңырды ағоқайдан әрібін. Манна ағоқайды кәлбітім, үйеріні, онна табарыстары боларға. Хрейдан ол парша 16 хаста. Бен аго хайе наша пашин начальник хаспыттан атан хаалаутын. Бастан кире бер долгый бутун, аттан уже атан хаалап мен кенне долгый мужа хаалды. Жоун маны жоннордо. Ürə qan keylər, ürə qan
خيبت بيانه بيانه اي دور الله بولاته اي دور الله بولاته يا كديت يا نه يا كديت يا نه كيرت غت دو كيرت غت دو تقم تفتير كيت تقم تفتير كيت تغلق بدي بيه جا تغلق بدي بيه جا شرقل هرتن كيرانه شرقل سرتن كيرانه كنا جري كيا غا كنا جري كيا غا نيجا جري استانه نيجا جري استانه من هاتم سبريدانا وكيرا من يهابل وغوه تنكدك نغيهت نهيليه جدتن هو جوان هو خاي من الأخبار والخانة رولونيور من كراوتن هو خاي ديوان كمارا كوچيان دو خيان دو باتخ من دايان بغاونان هو خاي جد الخانة هو خاي جد ترستمن هو خاي جا هو خاي دير بوبدوم هو خاي دا تخبنا من چبچيبن سنيانا بن أستنا بن تدوهم چبچير بيطلن تخبن Күннәк оғуақайы салғыр Надежда Николаевна Семенова оғылыры. Күн оғуақайы! Үйіне бір сайда бұт, тұғырды ғобұт! Құймадаттан турала Құймадаттан туралы Тойу күрі кейлі Тойу күрі кейлі Түріп жарқан сиріттен Түріп жарқан сиріттен Тоя келім сегердер Тоя келім сегердер Чейдерере сегердер Чейдерере сегердер Эйек болан баранду Эйек болан баранду Тәйәтчілақ болар жә Тәйәтчілақ болар жә Оғуақ болан баранду Оғуақ болан баранду Ойу тулақ болачы Ойу тулақ болачы Саха сирин үргінен Саха сирин үргінен Оғо сыла білерілен Оғо сыла білерілен Өрілер бі түрдеде Өрілер бі түрдеде Үне сайда тұр оқпот Үне сайда тұр оқпот Өре көте сұлжық бөт Өре көте сұлжық бөт Үстір саға үнкүдін Үстір саға үнкүдін Өре тұта сұлжық бөт Өре тұта сұлжық бөт Мен атым Иванова Айнуры Құнтар ұлы ғұттың жарқын нәйлеттің ғыджабын Бұханарды ғоқайдығын Меха Улахан опыт болыр Хөбілетім Интересен ғой Әйе бүге бит сағаттан Әбүге бит сағаттан Әрәбекке өтілер Әрәбекке өтілер Әркен тәлен аңюна Әркен тәлен аңюна Әрі тұтан кәбіяғын Әрі тұтан кәбіяғын Үтчәт жануан барақсан Чәген сүрттәні тиренен Чәген сүрттәні тиренен Сағалыра саңыннан Сағалыра саңыннан Тобуқтары тоқутан Тобуқтары тоқутан Илілерттен ұлсыған Илілерттен ұлсыған Көттір көтен ияғын Көттір көтен ияғын Әңілі әбет сағаттан Әңілі әбет сағаттан Түміктен мет он ютон Көттір көтен ияғын Көттір көтен ияғын Мен атым Сүргучова Айсула, мен Құнтар ұлы ғыттан жарқын елегіттен ғыджауын. 16 астақпын, оғуқайынан 13 аспыттан әттін ғала бұтым. Мен ғана бар ұлағына ғары қоғаны ғоқ әттім, ғары қоғаны ғоқ әттім.
Гульнара Долгуйбатым. Үчүгөй. Өссө Кохуярбын өйрөнөм. Маннайжон. Онна Энеке бер олус кемел хөйдөн. Райылактан Yeah.
атым Элина Света, я были традиционно мердах ортосколатан, а у нас класс вернечте бин. Долго идем где-то хка, хоть и алтыл, а у хотя в этом керете краток долго идем, мигин Латан Наран Тахаран Эджием Хобсарова Марьяна Владимировна Вердан Тахарбута. Ебер, Эбелех, Перебе, Эхелех, Пер, Тетя Ларбар, Дядя Ларбар. Привет! Кескелле Охухайга Инрабыт, Карчана Захаровна Семенова Ухилачиларен. Гюна Охухая! Гюна! Гюна Охухая! Гюна! Тоя он серіге тула тиге, тоя он серіге тула тиге, дою духу, дою духу, дою дутте, дою духу, дою духу, дою дутте, тою хуктахтар мустамме, тою хуктахтар мустамме, тоя ханула ханилаге, тоя Арга былы таргаста, арга былы таргаста, илин былы тлигисте, илин былы тлигисте, и бир самы лигисте, и бир самы лигисте, дою духу, дою духу, дою дутте, дою духу, Тахтар келемми, тою тахтар келемми, тоя ханыллан береги, тоя ханыллан береги. Нюрба мар тахджал, о хайна краутен ачиллевин, он на ухтар гавартия кутта нехевин, он бастыга местелях пейн, та альбах, ситихи бар. Ого, как бы тебе долго думал, хорох тохтелов не эстими. Манна, когда я эльба талан на холодер корду, он не бей, бей, где-то нет мабу, короче. Бей, ого, как где-то в путанеше у латых мабу. А че на киле мардаха на хухайга? А че у латых кое-что еще и болога? Он эльба арахан телегенер, кетер болога, эльба холодер, кетер бессиян. Anas kahoga kuna hukay wala gihani ko namin. Kaya lahat yun. Uchuge yikere nyehe Uchuge yikere nyehe Weter to yarba gattahan Weter to yarba gattahan Koyuk kunu keskilehe Koyuk kunu keskilehe Weter to yarba gattahan Хоммуд воспун кон норон, хоммуд воспун кон норон, кохоян тоян силеллен, кохоян тоян силеллен, кулур устуга кулур, кулур устуга кулур, даян кеденин күлен, даян кеденин күлен, ветер тояр багаттан, ветер тояр Частар гымананна, Частар гымананна, Кемим келле тигисте, Кемим келле тигисте, Тоюк дорғона бына, Тоюк дорғона бына, Жоным сүрегір тердері, Жоным сүрегір тердері, Доғыттарым дуады, Тарбын ханлык дейін Тоғыт тарбын ханлык дейін Охо кайдыр ау көй Охо кайдыр ау көй Эхе кайдыр эхе көй Эхе кайдыр эхе көй Мен атым Демьянова Мария Мен бұ Охо хай Күн Охо хайгар Бәбін қолынары көлбедем Долгыйдым оқан Әлбәқ кейіне білістім көрістім Онна ханганы эл бага биллим. Оны долгуйдум ахан. Букуллоным, букуллоным, но ол да болар үчөйдү кытындым диханыбын.
Арас ахохой көрүнө бары бит. Амма кыга ахохой даутун сокпутум. Жө байтык ахохой дата. Мен кинин бебин кине хатан нехпин магарыбын ынны курдук. Улатамын хай сай бебин сайнары магарыбын. Мустах морам хонюга. Мустах морам хонюга. Мадон сана кынатаны. Мадон сана кынатаны. Тэр-тэр огоно тэлкэлэ. Тэр-тэр огоно тэлкэлэ. Итэр сөнө күрэлэ. Итэр сөнө күрэлэ. Өрэн кэмэ таныгэ. Өрэн кэмэ таныгэ. Үктэр борбо түрдүгэ. Үктэр борбо түрдүгэ. Үлэхэт сахалар бейгэ. Үлэхэт сахалар бейгэ. Үләлі бет өріне бет. Үләлі бет өріне бет. Чайың-чайың-чайкейдер. Чайың-чайың-чайкейдер. Бары мұстан тұраммыр. Бары мұстан тұраммыр. Тасовай борғы. Тасовай борғы. Күн ауқая күрәққы. Күн ауқая күрәққы. Бары жүгәйтік күттіғы. Бары жүгәйтік күттіғы. Охо кайдыр охо кай. Охо кайдыр охо кай. Эхе кайдыр ахе кай. Эхе кайдыр ахе кай. Меня зовут Егоров Василий. Нюр Василиттен Антоновка Тахаджаун. Бэм Кырай Дахбиттен Оланконан Джариктен Аратим. Оно Салаячым Федор Атамара Федоранна Мигин Охо Кайга Холанан Кордеевда. Бо Сотур Таата. Оно Арчилен корбиттик. Оо кайды хан хапа үттебита. Хинер баго кыттагал бит. Ото во тарга яктар ден көрдүм. Кыргыттар ал бакта. Тобо күрөк каттан кыямден эрен өүн оттон. Кыра вара. Ара сел бекан нерде? Ара сел бекан нерде? Ара матта сыттарда. Kırsız pippi tatı gör. Kırsız pippi tatı gör.
كريديك تي جو قاره كريديك تي جو قاره كرنارن توروما كرنارن توروما كلس كلق تربقت كلس كلق تربقت كريديك تي توتوها كريديك تي توتوها كندل قلا نردوغا كيدو سوجاب او كيدو سوجاب او جنر بولام او جنر بولام قطب ترن كيت ساقا ترن كيت ساغالغن دوغوت ساغالغن دوغوت او كيدو روك Көрсүйгүн Лариса Анатольевна Попова бөлөгүн. Огону үчаты сайындарар, жону сергени түме, күн аху хая. Алексей Полина, я мен горной лугутан хачабын. Ого, хайга мен был рынгатан эра жарктанабын. Бобастыка улахан кюраан болар. Бобастыка этапка бэйбиттен элбаға кейппитим, элбаға ңарбатым ген кірдім. Элбақ тылы көтіттім. Эте, ыннара әршілден кәлбіт сірбер боланы барта биременнен әте, барта тигер әте тылым. Ол күрдік боланы сразу көтітуге ұқсамын бар бұдым. Оны қыраты көтітім барымын өз күттім, оны бітті. Беремен тиде сөр дуып болықтақ. Бардың ұқсал күрді қаялдым. Чәйін, чәйін, чәк ідәрі. Чәйін, чәйін, чәк ідәрі. Күстің олын күхананы. Күстің олын күхананы. Күнін айы сайдамыт. Күнін айы сайдамыт. Көрі білі әбілені. Көрі білі әбілені. Көстір жүхін керкеені. Көстір жүхін керкеені. Кытта чөлөрү яны, көмөй кытта чөлөрү яны. Кихи болан ихер бит, кихи болан ихер бит. Керекете бердитенин.
Минатым Захарова Яна, Мэхангалас Тахтыр Артус Кулатын Омыс Класс Вернэчтэрин. Бастыка маны кулахан күрэхтэхим, Аллаум Тухары Якаэб. Онна шуэдик аттим дианывын, тога дэтэр, манна кырдык таболар жырктамыдым, результатын көрдірді, хэн шуэдик аттим. Кинаттарым кэмэлэстулэр, мэха, мигэн аятулэр, поддержка боллар, Олин, чей, иник, билет же норгун кетта маннек, олохан крок тиги галерин. Раннеге миген, бастан туран, эбэм карер, поддержкалир, кетахер. Он на тон товарстарым, аймахтарым, бара. Нага та кеннерге, маннага та кеннерге, хото я я харс халла. Харыс қалы, қаңылы-қаңылы сереттің, қаңылы сереттің, басқа күжіппін үт жаты, күжіппін үт жаты, кейін келін тұраммын, кейін келін тұраммын, қамы тұспын қаңнарын, қамы тұспын қаңнарын, үрбі тұспын Воспонелен, корсис пече, корлягон, корсис пече, корлягон, волжас пече, ханьягон, о, кайтеро, вака, кайтеро, вака, кайтеро, яка. Сәлігіннің сүріктің, Сәлігіннің сүріктің, Әлінәлір әбәкің, Әлінәлір әбәкің, Әлінің әрбиерігің, Әлінің әрбиерігің, Күнін алы сұлық, Кәресерім қануылық, Қодуғалық бағыналық, Қодуғалық бағыналық, Болыс көрілір керегәлік, Болыс көрілір керегәлік, Ұғы кәйттір ауа кәйттір ауа кәйттір ауа кәйттір ауа кәйттір Антон Туран Доғаттор, Доғаттор, Ау қайбыт бейені, Ау қайбыт бейені, Ой жоларадық болатшы, Ой жоларадық болатшы, Қайбыт бейені, Қайбыт бейені, Әккерердің болатшы, Әккерердің болатшы, Чайын чайын чәкейдер, Чайын чайын чәкейдер, Рейға дере ұстанық, Ұстанық, Тобық бұтын тоқутын, Тобық бұтын тоқутын, Тайдар таян иеғы, Тайдар таян иеғы, Тақым мұтын тақытын, Тақым мұтын тақытын, Көттір көттін иеғы, Көттір көттін иеғы. Мен атым Егоров Әрик, Қаңыла Сұлығыттан ғыджауын, Бәрім айы көтігер өрінебен. Түмін бұ күрәққа, Түп басығы түймәққа бұ, е? Ахары долгыямын ду үшөйді қарылы батым. Долгыян ұлым, басығын күтіп маңы күрәққа. Та, первый опыт уже олейін анығысқы түймәққа тиер болақ бұны күске үшөйдік бәлімінің еқпін әдәбет. Охоқай ұлыс түн уақан ұрылағы тиханығын тоа етер. Түмін охоқайттан күйі соқ ұлына бұн бәбір, отол үздігі бар ұлық түн үшөй. Бағанам финалға тиебетей. Гүртін нүтін нарды, Гүртін нүтін нарды, Қалтын елі ұйдарды, Қалтын елі ұйдарды, Сәтәр әқтір түңілі, Сәтәр әқтір түңілі, Сәтін елі ұйдарды, Сәтін елі ұйдарды, Қамырын нүртім, Amen.
أخسن يلي يدرد أخسن يلي يدرد طمارم نور تمنيل طمارم نور تمنيل تخسن يلي يدرد تخسن يلي يدرد خلوس جكتي جبرد خلوس جكتي جبرد Тебер ого кайын тахарыхтара Разанна Васильевна Герасимова угыллачылара. Күн ого кая. Good time.
Мен атым Митрофанова Саина. Мен қаңылыз ұлығыттан тұқтыр нәйлегеттен сыржабын сана бар, кітар бар, үшелік күттінім дейін отын. Мен қиыны ұлы кәлбедағым. Қаған дағаны бәуі түріпетін ұмныман дейін. Оғы әдәріт жаты, оғы әдәріт жаты, оғы қайдан дұраты, оғы қайдан дұраты, оғы үдоғы үктені, оғы үдоғы үктені, әне кейден жереті, әне кейден жереті, әғәлі жие қамсаны, Ариан берді. Қағанда арылуақы жүрді, оны бұйыл білі ағылы берді. Қолығым ұлатта, кәңәті. Бүгін де күрәтік қолығым үлігерән ұлы долгүйдім күзкі. Бастан долгүй баққа жүрді, ондан бүтігерді долгүйін ағылаудым күзкі. Ағайдан біттік бұл ғыразы ағар, груз түхер, оны ұжы тоқ. Сободынай көрдік болауын.
ona baralarım paydaşkalı hatıbın bitem bara. Kere kere canlar da. Kere kere canlar da. فالكور كورجوغر هجوتم كن هو خي كركل كتكلم سال خرطاك البتم البخو هو كي عراس او هو كي راهن بداري شيدك اتاري بن جنر بن ماش ادركت عنا ماما بابا كرر الله خطا بريبيات تسقان تلين بلسان üçüydük bir evine atarım onda hamı sürüneden atan him bir evine namdi erdi dağın dağar min oho kadir bun olursa bülüvün ondan enerjiler kurduk bun bugün evi
энерик улахан солталак болу жаханатым бастыгын кохуян көрдүм алдарын кохуй ден мияка каратып хин табыллар жаханатым бем кохан хөрөр боламын онда үчөйдик охо кайдатым улахан түгөлгөлө кайтым доктор матастарым барыкын ат болбуттара антын алып сервидин охо кайдан багарар охо кайды Ahu kaydan sağalır, oğulur, gömün bağırı emeli. Dinler, toxtan da dolu batınlar, inneyin xotu baran istinler. Bu, baratıgar kolunan körü-körü, bu hatanı. Hem bir, bastıgı da hatan madağan dəhin, qıhalın naxını barada, hem bir hatana. Öyle hiddə, toxtan da dolu baqa, inneyin xotu baradı. Күндүк өрөөччүлөрбит бары даганы окурдук оңостубут кедирейкен сир семяхтерин оголор бутун көрөңүт бары даганы сүргегит көтөгөлдүбүт болуктак кенегаски үч жаппыт комогой кохоннок этитийлек эңсилгеннек эхекейде кабиткен эрели эскеттага болу билгин салгы уяатчылар бытыгар тылы беребит бастыкы бөлөккө мигин кытта Салгы үлели барсаллар. Айгылана Семенова. Кира Котоконова. Паша Харайданова. Кира Спиридонова. Кис белякка миген кытта салгы үлелеһәлләр Сандара Гоголева. Кристина Степанова. Айсула Сергучева. Светлана Илина. Үс белякка миген кытта салгы үлели бараллар Эрчим Григорьев. Мария Демьянова, Василий Егоров, Саная Федорова. Тердис бөлекке миген кытта тәңне үләләхтере Полина Алексеева, Горгай Луха, Айына Захарова, Мәңе Хаңалас Луха, Эрик Егоров, Хаңалас Луха, Ванна Антон Иванов юһе билүлүха. Бес белекке миген кытта салгы үлелеһе бар яктара. Саина Митрофанова. Милена Амосова. Александра Иванова. Виолетта Васильева. Мин белектер төсбит оголар билемне кылбиттери билдер. Кырдахтарыттан этер оголар эмне билети көрдүм. Кимилер иникитин даганы салгы маннык охокайы өрө тутуок оголар келбиттери биттен мен эренебин. Ондан салгы түмүккө битехек түхүмакка же тиемит ким кыйылагын харып көт. Оголорумун төсүрдөк билемне кылбиттер. Таларган хаустук. Таланы бут оголор биттен сүрдөгөн астымдым. Ол жаныган турун өрөнөктөрүнө Салгы оголор бар аттан индикитин күрәккә сөйләшләр бар. Бүген бастыгы тәмәк битегәр бәбе сагына хетте бит. Тәрдис беләккә бие сагаттан меха буллагана Оркуттан әтер оголор барлар, онлар хаңа колонлар оголор әне барлар. Уяччы болырын бу хетеннән оголору талар олыс уыс тутабит. Икис төймәккә боголор бун талан олбут оголор бун кытта өсе күзгөләле һәгем. Онда бу кенчәри өчәтер бут беге оголор бут. Өбүгә самай устук жанрын огохайы сөбүлән таптан тархатын ген баганам дип. Мин билеңме олара бүгенге күнгә ам бастыкы тақсы бұл боламыд, бастыкы нөмәрі там бұл бұл, индігінден долгую бар, олгы ол бігіннар оғылар, химмир инникіге әрелләқтер, онны бәлемненен кәлбіттер, онын инникітін дағыны боғылар саналарын уыран үлелектер деммін әренәбін. Оғыларым бары орта байылақтар, жібайты бәлемненен кәлбіттер, оларын түн түхілге аты түхілге, кемәрә жолгуяр, кемәрә жолгуйбат, бәйләрен үшей байтык арыйдылар. Оннан өбүгө бит үңкүтә күнә хохая
بلیندان ادر کسکل کنچاری چکه تن نه بیت مهندلان تربن نتون اغلب بدن البگرنه بین و نتون حاوله لیخ بید خمس خود یونرگه های درجه سول بدن هبکت لیخ بیتیم تنلان تر. Күнді көрөтчілер біт, сер семяқтар бітейін олар бұдың көрөңіт бары дағыны үйірі астына доғыя олар болуқтақыт. Мантан салғы анығыз түхімәққа, анығыз күн оғу қайгар оғылар бұд тұта қойуыны қолынан көріқтір, онын жа оғыятчыларын күтірі әлбәғ үлі жарық күйтір. Маны тағынан бір екпіт чәрчетінен оғылар дарқан әтәйчілер күтті көрсі өқтірі арас мастер-класстарға тәрәйінлерге сылжықтыры оны барытын әге көк экранынан күнеді беге күніктер бітігер кетіхін күйтін көрілгітігер үңірабыд. Күтәтчілер бітігер оғылар бітігер өсі дағаны сетігіні тұлуыру оннан саңа дабайылары бағарабыд. Көстіқ серттен ігілер күн оғу қайын долғуе күйтеуғын анығы сефирге көрсеққа дері.